There, no, this is our sixth treatment session with Dr. Roberto, no, 1 year and 2 months. Muna hindi ko mo dawat ka ng mga patient, kadali, takay na ko, nga, I don't want ya. So, ako ang pinakalisod, nga, by which ka na ng year na, no, nga, ato yung miracle ba, no, but I can explain in medical and layman terms, no. So, here, again, ayaw lagi, no, ayaw, this is to all my Filipino brothers and sisters, ya, especially the Cebuano, by which kinuha ko statistics nga. O sa ay pasay mao gina Cebuano at mao gina nga ano ayo mo na kung ganahan no nga anang in love no. By which lagi nga wa lang siguro kasabot kani ug di pa kay kasabot to ana gid di ay mo kuha na gid tanong by which lagi if you are a president like Medvedev, Bashar al-Assad, Obama, then Benjamin Netanyahu from Israel, then Noy Noy in the Philippines by which no dak-as gud teacher ang teacher mo dako siguro og field no kay igid lalim pag-educate sa tao no by which lagi unique a Filipino. There Richard Branson yeah here no nakopot siya here's Harty from the Arwin Ergometer no first in the whole world and with same goals history again there no so mao lagi ang improvement na no improvement mo na we done the table of contents of the Arwin Ergometer there you are no so here what mo giilad from American Heart Association stress test there you are no so your application to join the Film Sections Network there. Thank you, Harty. Malagi na no, nga, tagaan malagi ta. This is from Europe and US. Then, the mother of all network is the Google. Thank you for the support ya by which ako newspaper. Idrisa mo malagi no? Nga, tambal lagi ta ni sa tuwang, especially for the Filipino, no? Nga, Google, YouTube. The Film Sections, di ko mapulan o si balik-balik kay by which wala ba ko'y kwarta ika-publish sa newspaper nga spreading the good news niya. Malagi no? Here, the commercial ads, for sale 1,042 553 no selling pa 9 million mao ni i-manufacture na ko sa Arwin Ergometer no ana kakingigi ako ma'am isuporta nga para sa kuno and then I order nga 30 ka box sorry naka-hold la mo kay watay capital no by which lagi ato mapakita nga ma-educate so here's eyes and ears no nga gina sa mata mo lang normal gina sa tao mo lang kasabot ko kasabot sa kaskatso nga magsagit-sagit siya mga bating words kay di lalim maghigda kag 1 year and 2 months ya. So ikaw ba ko na in her shoes no in which lagi nga kuha I hope nga ma-educate nga delete this is not on the money ya this is for your care no ayog ta sa yung rad no siyang nurse here again ipakita na ko nimo this is our sick treatment session so side cho okay side up okay 1 side 2 sorry here look side 3 so again side 4 side 5 side 6, side 7, good side 8, side 9, side 10. Again, watch the video from episode 1, no? Watch the video from episode 1. Dili mga kaliyok sa iyang mismo lang tiil by which in here, no? Again, here is about 6 pounds or gasolina iyaha Magnum 357 na gikan sa 38 by which increase in the brain. Again, dili siya ka-perform og hard exercises o wa siya strength, no? Mo lagi na dili na magic no is about here. Mo lagi na pagpaningkamot na no. Mo lagi na dili ni tumaron sa Ginoo. Yatag sa Ginoo is about lihok tao kay tabangan ko ikaw. Mo lagi na no wa pay taong patay no nga gibuhi sa tao by which na Ginoo nya kay tanang tao nagampo man tang uban nagampo makadaog og luto og sertres no. So nga Ginoo lihok tao tabangan ko ikaw. Again, thank you once again, no? To my brothers and sisters Filipino, thank you kay nakasabot-sabot na mo. Which this is our own product, ya. Yun na ko ihatag og franchise sa Australia and India in which kadi pa ko kahatag sa ako ang kaugalingong Cebu City, ya. There, nga ibaligya pag sa mong mama, mong yuta kay para i-manufacture sa Arwin Ergometer by which Alziminal is oral from Germany and medicine na taken orally from America and British. Tambal dili tumaron from Cebuano, Bisaya. Thank you.